Felly, Prif Arolygydd Robin Mason, ath April Jones ar goll neithiwr den nos lun. Ble chi arni nawr? Mae'r fel chi'n bod ath gysyn ni alwyn neithiwr 7 o'r gloch bod April dwi'n mynd i gerbyd yn bell o'i thi yn ardal Bryn y Gog Machynlleth. Ath heddweision lan na, ac ers ni mae llawer o ymchwiliadau wedi cael ei wneud. Pobl allan yn chwilio'n gorfforol ardal Machynlleth a rhwng Amwyll y Dre. A mae plismyn eraill allan yn edrych ar ymweliadau a ni'n siarad â pobl o'r ardal, cymryd cyngor o heddweision eraill, specialist advice falle chi weid o pobl ym Mhryden sydd efo profiad delio da'r materion. Ni'n siŵr bod ni'n neud yn gorau i cael dod ar April gatref efo mae ddad. A faint o dystiolaeth sydd gyda chi i fynd arni ar hyn o bryd? Ar y foment, mae gwybodaeth da ni o ffrindiau April. Nhw oedd y rhaid wrth bod ni'n cael y galwyd i ddechrau. A ni'n siarad â nhw, ni'n siŵr bod ni'n cael y gwybodaeth gorau nhw. Plant ifenc dyn nhw, April 5 blwydd oed yw i. Ni'n siŵr bod nhw oedran tebyg i April, so ni'n siŵr bod ni'n cael gymryd o wybodaeth gallwn ni o nhw. A wneud hynny, achos mae'n blant mor ifenc, ni'n siŵr bod ni'n defnyddio plismyn tydi hyfforddi i wneud y gwaith ni. A mae'n grefft i gael y gwybodaeth mas nhw, mae'r plant yn siarad â ni, yn siarad yn naturiol yna, bod ni'n pwyntio mewn unrhyw ffordd i ni eisiau ni, bod nhw'n cael y gwybodaeth ni ffordd orau. Ydych chi'n dilyn unrhyw linellau penodol ar hyn o bryd? Wel, ni'n edrych ar unrhyw beth. Unrhyw wybodaeth gallai unrhyw'n rhoid i ni, ni'n edrych ar nhw. Mae'r incident room wedi cael ei setio lan yn Aberystwyth. Unrhyw wybodaeth da pobl, ni'n edrych na ni, ni'n prioritiso'r inquiries i weld beth yw'r gwybodaeth ni'n cael o bobl. Ydych chi'n credu bod i dal yn Machynlleth neu yn nghanol Barth Cymru? Wel, ni'n edrych ar y Machynlleth, ni'n rhagor o ymchwiliadau corfforol, searches yn ardal Machynlleth. Tan bod ni'n gwybod y 100% mewn ffordd bod i ddim yn ardal Machynlleth. Ni'n edrych a siarad â pobl tu allan i Machynlleth hefyd. Ni'n siŵr bod ni'n cael treul neud y ddoi beth yr un pryd os gallwch chi ddeall, i cael neud siŵr bod ni'n mission yn byd yn lleol a cadw llygad ar y pethau tu allan i ardal Machynlleth. Yn deall bod y bobl leol wedi bod yn dda iawn yn ymateb ac yn mynd allan i chwilio. Offech chi dal i teyrnged o gwbl iddyn nhw? Mae'r pobl lleol wedi bod yn ardderchog. Fel chi'n gallu ddeall, mae rhywbeth fel un yn rhywbeth sy'n mynd i digwydd yn aml iawn yn Heddlu Dyfed Powys. Ddim yn digwydd aml iawn diolch beth yng Nghymru neu ym Mhryden. Mae'r pobl llawer nhw falle rhieni, nabod y teulu April pobl lleol. Mae pobl tu allan yr ardal Machynlleth di dod i helpu. Dros nos, mae'n ganol, di bod allan yn edrych rhwng ardal Machynlleth. Defnyddio'i gwybodaeth lleol stan nhw. Falle le gallai plant fynd, gallai rhywbeth digwydd. Ac eto bore yma, mae'n ganol i'r blan i'r canolfan handel Machynlleth. Beth pwysig da ni, yw ni siŵr bod ni'n defnyddio'i egni nhw mewn ffordd iawn. Bod nhw'n mas, bod nhw'n allan yn saff, a bod ni'n gwybod beth maen nhw wedi wneud. A defnyddio'r gwybodaeth na. Ac o ran asiantaethau eraill, ydych chi'n cael help gan heddluoedd eraill neu gan... Yden, ni'n cael cynnig o help gan heddluoedd yng Nghymru a yn Lloegr. Ni'n edrych siarad â pobl o specialist departments eraill gallai weid, sef o'r expertise, y wybodaeth, gallu helpu ni, ni'n siŵr bod ni'n edrych ar y pethau iawn. A beth yw cam nesaf yr ymchwiliad nawr? Wel, fel i'n gweud, ymchwiliad yn cario mlaen o fel ni'n gwneud dros nos, a fel ni'n gweud unrhyw nes unrhyw wybodaeth ynglyn. Os yna wedi bod yn ardal Machynlleth, nithwr ag aml tua 7 o'r gloch. A di gweld unrhyw gerbyd falle disgrifiad fel rhywbeth fan fach neu rhywbeth fel Transit Connect box shape falle rhywbeth i Land Rover falle, rhywbeth cerbyd fel ni, chybod? Lliw gole falle, llwyd neu gole, feddwl bod ni'n dechrau mynd yn hwyr, a gefyd oedd y goled y stryd. So falle lliw gole fel ni'n edrych. Fel yna ni sôn, falle bod, y gwybodaeth sy'n ei fod bod April di mewn ochr y gyrrwr, falle bod ni'n meddwl bod i'n mat y gyrrwr, neu falle cerbyd llaw ochr chwith o dde. So falle unrhyw sybodaeth, chos ym llawer o rhain ni'n lle rhywbeth tebyg hynny, so'n gallu ffonio ni ar rhif ffôn canlynol dim 300 2 dim 333. Fyddwn ni'n ddiolchgar awr unrhyw wybodaeth, yn gweud unrhyw wybodaeth gallu pobl roed ar ei. Prif Arolygydd Robin Mason, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr chi. Diolch.